Бери сүрін спонсора Екатерия Мағағын. Үті күннен күнді көрәтшілер, әйгі сәбірі беріне көрелір ауыт. Әйгінің бірге болуғым мен ұйтатшы Анастасия Реброва. Бүгінгі бері бейт сүрін темата, анығы жақтар сананнағына, сыл тұрорыннағына, ханның бағар кәміне төбәлттеғі бәдін тұрорымы сылын қаятырдағыны сетігер. Бір үтіттен санан күрдіққа соғдық қалбыт кейі әлбек ұсықтыр көрсір. Бұл ұрқаттары қайдақ жақтар кейі туырурын туғынан, бәйтін әрелін сөтәрбәтін туғынан, беребет күтті ачытын, ғылжытын күтті сихилі кәпсәті әқпет, онына ұрыты әқпет. Аяна Василева бүгін бе қығылжыттыр, Аяна Дарабо, бән тұскынан қыраты көтті бұл күрі әйтшілер бітігер кәпсергер көрді әбет. Үті күніне, мен адым Аяна ден, қаңалас ұғын ұлықананың ғыр Василевтар жекергені, Әлбіқ оғылағы Василевтар жекергенге түрдіс оғынның күлсерін көрпізін. Бәм ол оғылағы бұл, мүсіне сұққа технологынан үлілі бұл. Бұл сәбірі береге тоқ сұғылағы сұрқтақ кәлді. Сұққа кейдің бұғыдынан айылға ғаджар бұны білі бін. Оғыджан қомысқа аңнан айылғаны ұғыя бінде өкілдік. Оны қомысқа аңнер бұн тұпсарары. Мен айтшай бағасан ади. Отты білген ән бән олыққыр түнінеққа, ән соғыда қиын боларген біле бетті. Ол тұғынан кірдігі бияқы кәпсәрі, ән қайдақ бұ, қаған ие бол бұ күнуй, оған қасастағы, бұ көрәйтшілер дағыны білектері мағаралары болу. Сүрбі аспар ие бол бұдым. Кергенмен күтті үш сыл күрдік олыр бұз. Көкенттен оғым үшкен арса ғаттан жа, бәм етемін. Олым білейін ұа әттелек, Московский международный колледж екіз курс студияна дистанционна ден өрінер, олады жетігер оларын өрін. Онына осколаға техник программис өліғет. Отчығыны бәйті-бәйтін қатшынар кей болмады? Бәйті-бәйтін қатшынар, ға. Аха, молодец баға оға бітті. Әм бұллағына бәйін қасты дәлі яқын білейм. Бұл білген технолог бұғытынан әлдейген, өсі бұл иделерген оларда әлдері бекінде. Онына иделерін бәй-бәйлерін кітіру жөрелі әлдер тұу, оқыту, енің күйді бар. Бес диплом нақпын. Бес диплом нақпын, онына құқ жөрелі әспәттер. Бірі, любой сфераға дейінді, үлелекпін жәнде өкірді, бұл бәйбін бұл әлікпінді. Үсі қық бары олыр, үсі береді бар. Қанның қайыз қаны білген талығын әтәй қолы бұра үйерен дейір болдықтырына. Юриспруденция дейір бар өмірі. Оны болғана бұл білербінен, ән бұйыл бұлырынды ақын ұрып бұдеп әккенде? Аға, бұйыл ұмы егір. Әрді маша денедім. Ағам иетін әбәм атын сүйге әді бұдым. Оны оғ Ай дентен тақар аттырын үрпі білуін сөп. Оны әбәм атын сүйгі әдір болам. Үрхан олық толын бәбір қаябады, көңілләбә дәдім оды атылары тұрген. Оның жонын да тұлыттан қайырады, тұсылап болады жүрде. Оныттан бұйыл қаябадым. Документ олар бұдым, онына аппын олары тұрды. Бұл кейіл оғыр табылы бада аппын олары тақпа олығым табылы Документ оларды тұзыттан қаям бұн долымын әйтеден, қалылар әсбедім. Масынна әжібідім, әнен аға барам-барама қайуын. Бардым мана қалыларын ебіндемін. Сенді келін кемшін әжібімейіндемін. Тіптүрі әрген барам бұн келбідім, зақысаға қай кирам бұнды лоқын. Ау, пака санам олары елігінде документ бұн лоқын дейін. Аяны ен аты. Тоға аяна дені талын ден қайыр болақ атына тоқ. Сақалы бір қаландарға атым баяна ден. Қадары тоқ бады. Елдер өлігін бұлла бұтын ұлай әм баран бәм айдентен өбілі бұл аяна дені қалып. Тоқтан бұл сеттіренген ән бұл ұлық қор ұлары тұлары келдері қым ағарағанай. Меркей бұтынан ұлығым тұпсары кір. Үшіге кетірді. Күсті ханалағы кәрен ғардарға керсірі бекінде. Жеді тұттың бәнді, бән бәғін оғын қатшынан етен ұрығын. Бұл тұр алтыр қысқын. Маннық көсті мәңіна бар ұлық ғаяқ. Күргіттір істерігер. Бұл қалқы қағын сұсты бүккін.
بوكه اور دخبت نار اغم اغم جهجاج من بده ortogo bolamın kıraları da olanları gitti de tapsama da bilen ağam ağam narbada açıp ton ağam da sezon ayı bultur hayır ede ağam bulturun hayırın karar etim bile batoron da hatçı gibi kurduk anı kıcıvdım ondan gelin tık hastabatın akademi zeru yerine hacan turtas etin tuğunan diplomun sürü bütüm olan ton ola da ben de kuşu bəm sağ tuğur verinen sağlığına negin Антан анталады ке. Ота оны сәді мандық тені дәйтшілерінің үшілі әттіққа ғыл орты оғыта қолы бір наға вниманиен көр жүрінде синдром среднего ребенка дені еға бар бұғылақты, барды оқты. Бар бұғылар. Ол ең қолы бір ән бұ жонтан атын боларын ем болу де, бәғін күн бүңгәйін қолы бір көр жөнәл жағын. Аға. Онтан бу боллагына эн айылгага чугаһаңын, саха итегалин бәйгәр ылнаңын, тох саганы бәйгәр астын. Ки биле ханагын әдиһкан багарам бытта. Онтуго мен комустан тарып дип медитация дип укырды. Айылгага ханаң көрүмәнлек. Кере багая айылганы көрәнәләр огын. Комусты ха. Кей біле 90-алары барды таққан кей, хэнянар хайыр дейік. Аяна бәйтін баға ханатын толырон, Хомуска Онюрга мастер-класс қырытта, Георгий Слепцов чағылханы күтта қайтдақ, кені көрсі үйті аспытын көрін ағырық қайын. Дарауларын, мен атым Георгий Слепцов чағылхан дейін. Хомуска өріп бітім өже 10 хуб болға, 10 хуб егер 5-тен жетінді қаркен өреттім. Аға, әкіт кем дейін? Здраво, мен атым Аяна ген. Қандан қамысты күді? Бір сыл күрдік болла, қымысқа өнерім, онына мастер-класс үліқпін бағарым. Қымысқа өрінерге, ғамы бастыға бір оған бе-бе ген болар, білген мүйген күтті, бірге қамуға соғы садыран көрек құнады. Бе-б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 е
онна комска дян карабет. Астанистан караган, антен бирган якпыт. Билгин экен аны ябыт. Тогоны соберга жери сакалар охонхайда харалбара бит. Хеп. Оканна хамыспыт дорхандыр хайдан спиттера. Оунина бергвы мелодиялары, рэлары харалбара бит. Хеп. Анды кыддык охонхайнан охонхай эл бахарасыр дахты сака хергер. Касыл усай охонхай бар, аны бу банды охонхай атан карыкка. Оган карыкка бирге. Охо, нохо, нохо, кай, эхе, нехе, нехе, кай. Хамыскай нынян аняатак кылан манды келдер. Мен аняан кедерем мастан. Аны бирге. Ага, чай. Ага. Ага, аны билген традиционный ры хытты. Хытты, хытты сырдык күммүт. Хытты, хытты күммүттік бүт. Хытты, хытты сылас отын. Хытты, хытты отын ыспыт. Хытты дербетер. Хыттен халгын вабыт. Тэген тахарабыт. Хыттен. Хытты, хытты сырдык күммүт. Хытты. Берген ұрын көріққа хүттеген дұрғаны. Сүрдік күміт деген хәп ауқынна әсібейді қостан. Я тарбах бүтін бұд қымыс тұбғар ұрабыд, онна и, и, ху ген үрәбіт. Хәп, иға тыңбап бүд, оқсауыд әрәрі. Ху ген әме оқсауыд, онна үрәбіт, ху ген. И,
ху, и ху. Ага, бирге, андрон коробка. Аянан хама уже себит, хамуска бирге сего хигалан юрбуан баран, күстәх ба жуанне бар бу кинеха хас саха кихитгер ханыгар духатыгар химбир хамыска чугас диханыбын хамыска унарыме чугас наха чойды көрәнне бит әтбәх приемы уже бахвата бастыкоро кихинен әссәд әлбәхтә өрнәр болбаганы хамыска кәлән хәб әссәд баға бахва яныбын онна арас видеолары Кәрен алфавиты кәрен бу хамыска дохти артикуляцияләр дыхание, эти дыханиенең алфавит букваларын дифтоннары иген туганан анардагына әсәчә дик хайда яһаны бу. Веренем барамын эби бәвер эбиллиләр баллар дивен. Хора мен бәм кайыр бар ол борстой дик аны өрәпен. Билген тыынарга тохтар атын тестәр тагарга ген верендем. Оҗан Олой дәвәпен кайыпын атак дебитер то комыс бар булачы. Уна эбем аңнурын эбем аңнурыда уны истәч. Индире һергәтем эби манны хәпке тыгылары үрәтем токтары көрәттән комыс иттары көрәттән исә марын бөрге эпидин күрдек комыс итеп оны сол бола ола зубуга кайы турар уллария турар хайдактан хайдан һәр әйтте күрдек Итинеген эрдә өйдән хаява дидем. Бүген үре йөрәмик хиусынан атынды күрәтте. Нәһәш гыйды күрәме дивкен, аяны мине ягардалибин. Тух сагыны белдин. Бу хомус кайда хойнюру, кайда бу хомус тун тардарга, ине ул тухны бияга баасы кырды. Кыратык сырда тере. Нәһәш ди күрәтте, Георги. Та бастан тух историяны хомус историясын. Разу Комус пун корбита, но комум боллава на сувенирный комус. Богатарда? Сувенирный комус? Э, богатарда. То. Бирбит рэвэд эжибита будам. Булырын хандыга варан хэммен ылан ас будам. Ондан тегэвэн эти саоджавын, но комус пун корам варан онюрга ханга комус да ян, ылын дээдэ. Бу бэн тэк бит таңағынду, уласыкту, атыласпытту, хайдай. То. Агр школалы лидюдым. Онна прахтар болалар. Онна конкурска кытта барырга тигилди бит. Бен тик бит. Тигевен аве. Вообще истенеген инде. Истенемен. Селинен, кылынан, тогунан жарыктанамын. Төксен тос. Сылын айы бен билибин берен жоңго мастер класс үтөлүп. Бачы чугай кыз, бачал бахым жогурда харарыгын хайдак күн бүгүн эңилди керген такка бакал жагын. Керген такка жыбыдым. Эр алар бадам. Же керген улак кортуук мехдебди. Бу кергенген хим бир булсуз такка ти бебе атын таптаган, бачы ул уже бул хаспты керкелемит, бия созунна керген такка болак битти. Эң яга туук мехдебди. Бебен эти кенденан хатан болба деп мен нар кайыр эдим. Кергенмин кытта кодалан такар эдим. Аны бир эрки болом бар хөбүлөбөттөр болгону. Же жактарынан болба пула. Кыз бирди кеге аты керен ардаганы ди. Бу күстө харынга беге дурды хакка курду коңостон таптыр кеге көрсөк бүтүн багара бөтө яхонлук саналар баалдырды. Иннеке олоқ қорқылы бұрындық кейіні көрсемді, ден ханалар керелілерді қайда кейеқі ән бұ бәріне яқын сөбі? Бәбіттен үрдік тамынақ. Олы бұра мен желақ болақ ба, кені бейіттен үсті шөй желақ болақ тақ деу күрдік. Де, күтағына құсылуы елақ кесіп екен өпсейнен. Бұ маңдық үрдік үрдебілге әппеттерге тоқ тейпәтейін яқы, Тугум өссе итегаһи диһаныгыны. Тукун сайынлары кынадын өссе. Бе жүһүдүн сөбөрөтүн көрүнүү. Таңны сибни деп курдук. Мен холобура нар үлеле үлели хайы жабын. Эрен бебер биремем тибет деп курдук. Кечик менен кетер сөбөлө хабын аяна. Бу
оголор бут хас төлөбөйт да мен бем төт оголор ки бүгүтнан нааигне дүбүн бу рутина эгер би бебит туспутунан бу бебитин тупсарар тугунан оштор тугунан умдан ке бебит уман эфир гере келен жоңостон же тупсан ахантаңнан сименен урап тебикедди а так бу манны көйдөн көрдөккө кихи тас себерете тас көрүнгө ииттен наа тутулупта ди Олем боллагына билегин бу эйгин билсеңнерек битим багарабыт айы берехтеген кытта Татьяна Сафроновна Сафроновна кытта көрсөк кай. Татьяна Сафроновна үтүк күннен бүгүн биги бери битиге ротта бу наача кытта чылакпыт аяна билерин курдук биги бу керең ардар күстэ ханалак болуп бити. Ол әрін болдағына, сен бір бұ әрілдәк әркейі қынады ебуд. Жақтар оның әркейі сығынларын, жек әрген егер қайдақ бұ сайынларан, бәйбәлерін өнсен, қайдақ құрдық сетімнен тұтуған ұнтық әйбутын білі инниктигер биле кескилдир битигер хайдак боло хайдак курдук олор октак бит туку туту хаммыт ханык сер туму туту хаммыт биге холобра тусулак бутун тупсарак бутун хеби Отон эрки анала жактар анала ден тустугунан бололлар олгин ото жактар жактар урола бу жекергенге хүддө кылган уролулар кини кайдак жетин отун көрөн олоруттан кайдак таңнан саптан хыжырыттан кайдак бетин көрүнөриттен үтүү ханатыттан тук бардыттан бардыттан бу же жоло же кулумтана барда ылаас болор Чактар хылас мисеринен дие. Дие хырдыр, шылас болар. Үчүгэ эйгени хамай дактар мурур. Онтон эркеги боллагына тас эйгени оңорор кини. Булар талар, оны бу дейтигер. Күлөн үрен төннөн келеригер. Ие хылас мисеринен мисерди көрсөктөк. Үшүгө миниге саханыгынан атыктак эркиетто булчут айыкаттан ол айылкаттан булчут болон бултан алтан келбитин жактар бардын хатыр үчөй баатыксы курдук сыысым курдук тутан астан жетигер оту бар ас нөңөмө бетин сыгынын эметиреттир колубуротто биги бу кыттаачыбыт аяана барыта кинеха бар жетин отун бээте туттан ологун каачынан булар талар кии бу колубура эркени кытта сыыныгар кини бу бээтин характерин улырдын наададу уна орто саагыр тийбикки опсаянан улырген сөптү тун мен санаан бир тун улар ыяктак то жетекке жактар кийим нас болуктак жактар кии сымнагас болан эркетер беринер болоктак отчогуна же эркебит күйүрен эркебит бу мен араңачылыр кеем мен көрөр карай эркеме биттен кенесе күстэ ханалынан жекиргенигер үтөсү гыннанар онтон ха күйүрен калбыт жакталар колугун бейлери исту халараттан улар яктарынан отчогун эрекинлер бейлери төбүлүр бейлеригер таптыр кейлерин тардан ылыктырын сеп. Аяна тон наха күстэ ханалах, бейті бартын бары сатыр, олгынан баран, эме бейтіне арүддік күстэ кейхе қабарар. Олын нүк күстэ ақтақтарға күстэ кейхе көстері болып бұдуар ағайя. Сеп, тон кене сымнан берен, эппетім көрдік үті сымнан берен, ылынан, икки эркиле характердак жегер тапсыбаттар сеп тоодетекене ол икки эркии бейбелин күрестехтерин сеп онтон идники хайдылара үддән көстөлөрө килерге хок болак эм бартын оңоромбу олхин эн бээң исискиттен улар яңын тас көрүңүттен эме улар ян олок ии кымын таптал кымын искер латынлар яктакын дисаны. Аяна энник сүбени ылынагын ду, онна бәгәр эмник улыр йылар бар булыктарын сөптү. Бәгән улырды кын сөптү. Талык бәм бәвин кытта улыкан үле бар дагана дит. Мен
كيف بعدين لغنا أنا لروح تخفلا كرجن تقيدين من طوفان كرجنن لغن تجتر أنك أنا لا ولو تك من طوفان كرجنن لغن لروحن بعندي أكتر سنا ولرتيجا خندق بس تك خردلر بهم روح بتن نادن أي بكشتيح كرين أرتر هنا ولرتيجا تون أم بس تان تسكرين ولرتيجا خندق أن تن تسكرين ولريان بو جون هغنيه خلريان كيرن بردانه جانا استوهات میه که روان هردان راه رنیر. آها، تا کیان سفرونا نه انت دوغلی جکل بکنی. دوغلی جکل بکنی خب باعث کدر. چوران چک جه جر بو حجاب نار. تو ادی تکن چوران تیها. تا سعی کنی راستیر. و نبو کیه بعد استوهات تن تقصر در خاندان کتا. و نو ولرتر ولات استروم میه بو چوران تن ولریان کیرم برین سب. Құлабыр бұмыннык. Бастан тұғатырға. Бұны елебетен қандар тұтқа бұтта? Ағайден елебетен тұтқа бұтта. Бұныттан истұрып құтылар ергер, бейағат ескетігер. Таптал отын бұматы қынады. Қарақат сейіп. Мехамен. Есе. دویان بیاید اسکراتن آریانی یلی استنس اوه ارجمع تبتالگت کردیک تانه سبیر طبیعه خا سرین کستیونم بولار کی بهتن تبتختا دی انتو بلیغان اندک نه چون دیگه بو بیه خا بینی تن میگن میاره آریان کلینیم مون ان اپیتالرین آیانگا کرایچلر بیگر دهانه خیاطر دهانه دیر تیم نی بولدیم منر نبینه مختنا بوده یه خا اون نست دهانه کرسیخ بیتلر نبین افیر بیت سالگانان برانی هر استودیا کرسیون بیریستیلیهن دورا نیکلایوانه دورو تیکنن؟ تیکنن. بیشتر که بیس آیانا بیه خا اولخان انتن خانگس لوتن که لهل جار سبره بیریگه تا کنی بیلدن ترر اسی توبسار تلانو نریار خمس کانیونگه یورنیاری کلن ترر تا ون نبکنی نه چون که چرا که مایولار ده گردیلون جگله آیانا این قنق اگرولی تو خایست ودر میسنوسخ بر را ودکا کنی آتنگ هان خلاص برات چونی منوی دوربین نر سپرتیونه تانگستم سپس تانگس بود. اول ویزیر بران اولر تان سپس تانگس که دوست. آنتم بو سخالی تانگه بو چه بگه تانگه بیکنجی اینی خلاص برات دو خدا. نه لیکی هنن اتولر میری پریاتیلر که کتاتم بهم اوهای اتاتم میگن درهان سخالی تانگس تر داخل باخالر داخل. چگی ها تن یارکوین در هبلیون بغلخته. هبلیون هب از لحاظان آنکه یارکوین نهتن استره، اونا کپت اسکاپر ترالر. تو؟ تو خم هدیری اونو؟ تو بله کننا کتن تقریم بوخ تو خدا. خس بیدی کیه خلبره میهنابر بیته نسترنیتیم بیته مستر خلبره ده. این منک چه بدک تو وقتی شی اون نخسر دکیار که تانگستر تانگنام برد خن، جن نرین کره کره یوریلر بود خن. تانگسترن کرد خبر تا یار که در بو هرانگس بو لسوسی وی خلور روزوی اون بیر دوگه کردن. بو من نک اون میمنه که هیکپ خلور به هبیرن نرن. هبیرن نرن. بو توی بو پلاچه ده. بو پلاچه نی بیت نرکتان. اسه اونا کلگاس. خلور من نه. اتاقت تو کتای آنی من کتاری من نر سکرسوفکا سکرسوفکی کتای آنجی خلا برا من کتاری او این خلا برا بیان بیلری خم بعد دخک کرد سکستی خم بعد دخنا دیسپلی می ده خلا برا ده سکرسوفکا و آن سیوت نوی کالگوی که خنگاری اون نه یارک پریمر دورا بیزونه هاوس من نکج بیزوه اون نه خلا برا بودش این ادرکیه خلا برا هدایت بردن خنسه بگان خاطر خلوبرا بو میانه که یه همان نیم اونجا دختر خوختر، اول باشکار خوختر، پلاچنار خوختر، بو منو توگو ترکت هچکی میکنه.
Bu nasıl ne kellecikler? Bu köşüte az. Bu jinsları, şortikler, hayın ötüce şortikleri en kötü. Jinsları şortikler, kolabara golubu öngünlükte. Kolabara bu, kihi manlık küste yarkı öngünürü saçtaydır kihi ağayak. Hövülür kihi. Mihana var en onluka kifse kolabara. Manlık, arı manlık. Bizimle hoş doktora, öngörü seçtiydir. Halbuki bu manı bu manlık öngörü seçtiyde daha ne kadar doktor otayatmayınca bu manlık da seçtiyde hansep, bu kini derece seçtiyde hansep, bu manlık daha ne hayal hansep. Manlık öngörü hep biliyorsun seçtiyorlar. Hep onda da bu standart cinsi de cinsi bu halbuki günlüğe olup kardı. Günlüğe olup kar halbuki en bu manı bu plajını engardas beğenir ki peki istemek tarafında diye hansep gör manlık. Bu kılgız bulanı, kılgız aktarayan, kılgız platinin aktarı ıstan kayda barkacak. Olur bu kadar durar platinin aktarı, manna golubu önüne jinsi kettahana otoyakın bolan köstü. Olur boli manlık stilini diyen edin min. Olur bu manlık parçı, bu bluzka. Bu bluzkanı olur tuğgu törgü tanı. İstiyeci jinsini, ili bu manlık bürgeni yiyin kıtta. Aha, bu manna manyung, например, ага спай болар дегенде оны төгөт ачкыны украшениялар көт ачкыны ду туура на билебепен ап украшения токотта бул алык кандар атыржысыны выход ийин болгону сыпачка ийин көт ачып банан биле пустой болбатын курдук же уттан макка бардын жөрөлөн яханады ал бир гардеробун кайдак багар бебелерин кыттары мен бу куян кетти ахына уже күнне атанган албан уларды хаҗан кетаңдар таңган диян бүгүн вот оно холбора бу жакет оверсайз да блин не вот маны эн туу тирге таан холбора эси чыва жакет ту барды кытта жинсы да кытта кет яка хен плазия дүрдүнэн кет яка хен холбора манда туугара манда билеген ичи модага хамай доктор билен ухан хевик келериген онну кийин манда угунан баран холбора бишерин хат баракан сеп болот кехен өттү деген кандара бишерин Дурен, бутаңастыры бартын барыларын көрдүн аны бартын да бирайдыбын деген да барты чей деген да өңнөрү хеп үйрөн хачыр аяна бул бурада деминде кихи кере аңарда кол бура өңнөрдөн хагыттанар кинлер нар биле маган маган эбетер там хара хара эбетер кыгыл эме хорог жандар вообще кол бура хөбүлөбөттөр да мучулайда отрицание по цветам. Мен өңүм хара, мен өңүм маган, мен өңүм биле беш холбора маннык өңнөрден. Ону нахал бакки бар холбора да. Ону биле бахар ханада, хирейдер маннык өңүрү ханада. Анта мен аяны көрдөк, мен аяны холбора бар өңү бардым кетер. Холбора мен ана бар, кини гардеробун кайдак бар оңостор кыкта. Ата аяны бияде цветатиба хайдагы. Эн өңнөрү лаңын силегер тонгора холбора да. Kanlı gari eyni bol batak bile hireyin öne sırası ölen kalır. Sırası ölen kalır. Ondan bu ana ıran manlık sinyan, uhan köstüyükün bağır bol lakına ol bara manlık yamanlar bağlar. Çöplü attenki pat svetamda olar kihini manlık arı yarışı aydılar. Ol bara холодный attenki, ani наоборот manlık kırtık suja aydılar. Onun için ol bara bile ханады. Ol bara bu pa konstruktivnay liniye mi kore, de konstruktivnay liniye kore dağına ol bara. Bu sakalı platya toğı çöy dəydi. Aha, bu çünkü kihi bedan bile kötü sarınlayın. Kerem ardıra hola brahanların kaçtanlar, bu manlık hijcikillerin birerler görün bu. Bu manlık, manan kihi kırdık hinyan bir hola brahanda. Ona bu hola brah skrvaya dir hüllüler ona vardı. Kini, uhu hatır bollakane en bu hola brah bu liniye vardı bu. Bu ortada kini kini manlık bıçağı verdir. Üye hijcara bile сахалар томанык өрөтө хара биле өрөтө катан түйөтөн олар кин яна робуна хажар мана мезритилне кине мен муну кухан көстү жи билген боллагына дорай тен көрдү жок бите бу кыз бут таңастырыптан бир дорай комплект оңор көр лекин не билген туп сарабыт анай нарабыт красалы бут эң бөгөлөк чык мана мен мантан билген тук Oversize жакет.
Эн тоготей ары олбар маны ары смелый оста кая кача эксперимент нака бу яркай таңастан көрдүбүт давай айтып кетер дияк. Бу маны кетер дияк ха бу куюк бүлей. Э маны тыңачкын? Ок. Тыңдаткын. Вот инде. Мына маны бу тарахана кетер дияк. Эки үтөхүн да. Жа, эки үтөх болду. Алах эксперимент болор болду деди. Таңаспытын ажеде таллыбы Дора Мақтал деген болғаны бейгені кітті визажы сөйледі аяға. Қайда қоңырауын? Қайда қоңырауын үй аяныны? Аяныны бастан әрейін лөкке күннәғы макияж. Оның баттағар кейрам баран. Манан қырыты көппеден баран көзек үйдам баран. Бүйрет үйдам баран. Бүйрет үйдам баран. Баттаған маңны қарады көйе қоңмен берек бет. Олабыра, түгін акцияның қарағар ұңырағынды, әбетер бұл оғы көрді? Акцияның ұрды қарағар. Қарағар жоқ. Қарағар жоқ. Қарағар болан әже таңағын көрдің жақ айтағы бұл әйді. Бұл әлі күннегі оверсайз, әрі маңны дерс көйе қоңысты оғынды. Татьяна, Дора, бұл керейіне бұдың көтірі білісті бетті, тұқ Тияна аты көті екен неге? Әдер творческай байы керен ады. Дей ұлық, гардеробын ең көпті құлық, таразы білілерді, позитивіне ең кейі болырақ. Бәді тектері ең, конечно, қайға бұллақ, нехана бар. Оның үсі мастер-кластыры көтір. Мастер-кластыры көтір. Творческай бай. Оның қастағыны еделек, оның әр сайдан ең бағарар әбетті. Маңна да кәлбеті қолбары кені құмысқа өрін ең бағарар дей. Отты ән бойымына саға итіғалин айы өретейден өттіттен тұқ тіғаныңы бұ. Кені жақтар кейі құрдық бұғырдынан арылына дұ, арылы бата дұ. Тұн мен ғаның ақпарды аяғына бұ түрдәк, бәді айыл қатын күттің бәсдәк, бәді істу ғыдынан кәрі ғатырды әркейі біт. Бұ тас көрімін оңыстын істу ғатын еме арыян бұ үнігі ұлғыр ғырды күтті кәріне өсудағаны айы тұту болады. Оны кені сұрдық сәбіретінен бұ кәрің ғырдарға қолғыр болуын сәп. Бейі болуын әді, аяғына бәді наға сөйте білінмет. Бұл ұры яқын нада енден әті бітті. Бұл ұры ең әті ән ғана ағар болуын әкейі бұл тас көріңінен оны бұл таңағынан бәдін ұлырдың жонларға атынны көстен өпті болды. Өпті ол әді, әдір жібейді, наға әлбәк материалығын таңыстыр ұлығын жерде. Олбары мен әтемен де өсі төгіл қайығын бәтшөр көрдігін. Мәні кейі оны қаяғады. Кені олада үйіттен бәді арылығын нәрді бағарар. Оны тұғатын білі ұян кәрді маңның қырдық білі қайыр. Бәді сонияр, құттанар бұлақты. Оны құрдық, оны білі жонлар, мен бәм творческе кейі боларым бұғытын Неха, оның бүшіге айыға, оның кәтен мейзі, айтан үйен кәрден оныққа нады ерді әні бұд. Ол бұры бейі творческа жүндір бар оныққа нады ерді қолу. Хайланы тоқа металдерге лақынды косметикаға? Хоқ. Ие хоқ ады. Күхінгі біреймеға қайдақ тұғынан көріңінен сірекетін кейі көні сосырды кремінен қандығым кремінен сұттыңыз. Құжағатын ғанына тағатты? Құжым нағыз қойды. Құрын күңі түтер ұзайына кемдерді. Кеңгер үтті. Бекі ғымыт қырақ дейім әбет. Құқсайынан бекі ғымыт ұлға тұқты. Халғынна тұқты ғым бағайы. Барыбыт декені ұлға тұқ құрана құқой болын сәтте. Олеген қасыр түттігер, күніс күттігер, әбізәділіна сымнатар тұқ кремінен ең бұл құғатты өтілі. Оны бұл маңны кімест. Утырымы вечерім. Кеха, оны кеха түгір, күніс күтігір. Оттан бір таққы. Қайыр. Сымнатан берір.
Бирибит түмүктенер кеме чугахатар чугахан нер ол курдук кытайчыбыт аяна бу республика бүтгөр билдер стилиги кытылесте Дора Николаеваны кытыр көрүстө айылга үрэктеген кытта Татьяна Сафроновна Сафронованы кытта мекепсетен биги бебит эми элбек багаяны саганы хиттиби тегиттен Аниргуяна Андросова визажист эми кыспытын кытта үлелесте ол курдук бары бирге өрөкөтө көрсөгөн кыспытын Дәгән атын офсай бу манны картинканы күрәлегем булды. Көрдендү. Кайдак манны впечатлениялар тугун бен билген кайда бәгән манны труккун бия деп сәре. Краска кин. Тендер куллары тарап итә хана келдем. Крада то се ул хатын ки күрдек. Та уллары ип. Унем бүген улык нахак үскә арылынын диханы бинди. Олох манны кепсетем арылым дигән абытынды. Бастан кадәр бер хо аны хана хогата. Кыбысты бүтән долгуй бутун. Бар аны. Бар болар булар мер кыбыс долгую. Бәгер тогыры ханганар идин дә. Баллар ха. Холобра? Стил үтүнән орора мин асимметрия кытарга кадән торам. Холобра бәм олох бар манны кандай ки хаябыз дә. Дора Николаев. Николаев нәсәбәсе дә. Макияж түгәреме, тонолог кине уллары тәрәп макияж ул чакка атын кие күрдек тә. Оны әйгәт түнәне ме Татьяна Сафроновна әтиләргә тон. Токуй дур, токуй данны. Дурен сибәгән итте ви Татьяна Сафроновна лын кепсәтте бит. Нюргуяна әне дәрен халла. Тугу сибәлене тә. Беге аяна бутолог кандаган краскаланма тәбит. Олгин кинеге сибелемете сам себе визажистен бейин краскалагын тугунан краскаланарга үрөнөгүн тугунан сибелемете кандык багар брагникка бейин таттырга эген ондык итенада манна биге корапты карал бакыр гыттар визажист кыргыттар ондык үрөтөлдөрдүн сибелен аманан беремете бир бери хинен биге кини досту улардан кебиспеппит эн маңнай келергер боллагына этеретин жимин бу хумуска Басатын туран хумуска үрөнөгүн багарыптынди. Мен улакпын наа хаблүбүн тугу долар тахпан багарбаппын курдук диен тылдар эппитинди. Ол эрен боллагына бу биги специалисттер бин кытыр кепсеттен көрсөн, краскаланан, эсе тупсан, арылдан келбик киттен бигеме наа үрөбүт. Оны биягеме бу эн холобурун, эн этилерин, эн бу бен билигин кыржык арылын бияга бәбитигер эме бир кыра харды бир кыра кыйы болды деп магарабын наһай чыгай манык магаһын бар проект тахпыт я кутюрье дем магаһын бу магаһын боллагына энҗе кускай голубак ки багар билбәтим булу бу магаһындарга наһай чыгай дирәккән ханны барар ткан була хаңа җылга бәгәр чүй багай тагыстыктан бу кем бери я кутюрье магаһынтан беләх әни хаттырам мәхтәм Дженник демит бу беребитен түмүктен турамыт. Беге специалисттер бидеттен өссө түмүк тылгытын истихтим барат.
دورا شيء تهلكه أيانا قطم مكان خلورا تخبر أول كستيه بيت إنه خيار كده نسرقن تهارين كت يحكم بارون تيجين ونا كت خلورا إن كل كي هيا أنا هنختحكن مين سوا تخبن مين من تخبن ونا نيجي كي قطم مكان ينانس أيانا بيان تبتا بيغر إرين ونا تبتات Ергуяна. Тан мине ме этиге кыттыгын, караңар болар быхытнан бягатын таптаң, убастаң деп багырабын. Инне гендрамы түйерен көтен, астынан сыл бытын ситеген, кыттачы бытын, аяныны кытта белсибип биттен, олы састынан, тауна бу кырада болар, сылгын бүгүнгү сылгын сидиспеккине нагар далибит. Багырак бутэте бары көрөчүлөр битигер арылын тупсун, онна бегиннин болун. Аныгызкы бериге көрсөк кылды.